Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found. Rimwe, kabiri, gatatu, twagiye. Stop. Stop, stop, stop. Reka kunywa itabi. Reka kunywa inzoga. Rekeraho kunywa itabi. Rekeraho kunywa inzoga. Kuko uri kwica ubuzima bwawe. Kuko uri kwica ubuzima bwawe. Wabyemera utabyemera, wabyumva utabyumva, ndabikubwira nko bibayemo. Nanyweye itabi imyaka 10 yose. Inzoga imyaka 22. Ibyo bintu ndabizi. Nawe ipaki y'itabi ku munsi, inzoga amacupa 6 byibuze ku munsi. Ariko Uwiteka Imana yandokoye angirira neza, byose abimvanaho. Reka turebe rero. Rekeraho kunywa itabi uyu munsi kandi birashoboka. Sigaho birashoboka. Reka turebe. Nari nkeneye ijambo, ubutumwa bumbwira ngo urampora iki? Kuki unkora ibi? Iryo ni ijwi ry'Imana ryambajije, urampora iki? Kuki unkora ibi? Iryo jwi ryanjeho gira Imana ndaryumvira. Ariko uyu munsi nje imbere yawe nk'ibyo jwi rikubwira ngo reka kunywa itabi, reka kunywa inzoga. Rekeraho kuko uri gito. Urumva ngo uri kwinezeza, uri muri swing, uri muri yibagiza ibibazo. Aho nanjye narahabaye, numvaga ko ariko bimeze. Kwibagiza ibibazo, kwinezeza, kumva ko ubuzima ugifite imbere hawe harehare, utazi ejo ukuntu bizagenda. Nagize Imana rero iryo jwi rinzaho, rirambwira ngo genda ugure Bibiliya kandi uyisome. Ndayigura, gira Imana numvira iryo jwi, ndayisoma. Ntangiye kuyisoma, tariki ya 1 z'ukwa gatandatu 2016, ijwi rinzaho rirambwira birarangiye. Byanjeho ndosoma Bibiliya. Iryo jwi rimbwiye ngo birarangiye, nahise numva ikintu kimwe: itabi rirarangiye. Kuva ubwo tariki ya 1 z'ukwa gatandatu 2016, ntabwo nongeye gutekereza ikintu cyitwa itabi na rimwe bibaho mu buzima kugeza uyu munsi. Nabo na rimwe bibaho. Byashimangiwe n'ijambo ry'Imana. Noneho uyu munsi nabanje imbere yawe nk'iryo jwi utaragira Imana wenda ryo ryumva ubwawe, ariko noneho bikwiye isomo, bikwiye urugero. Wabyemera utabyemera, nziko niba utabishaka uri yarabishaka cyangwa uri wundi arabishaka, byaze bikunze nziko ubutumwa hari uwo buri bugirira akamaro bukamukura ku itabi. Kuko itabi, reka ndikubwira, nari mu imyaka 10 riri kukwica ubuzima. Ntabyo ubona kubera ko wumva ngo gukurura kumva umwuka ngo yibagize ibibazo, ariko mu gihe kirekire ririmo rirakonona. Hagarikira ahangaha uyu munsi bigishoboka, usubize ubwenge ku gihe, ujye mu ijambo, ubone mu ijambo ryawe nawe rigusuzamo ubugingo. Turebe rero inzoga zo ntabwo numva ko ntashobora kuzivaho. Ntabwo nabyumvaga, ariko Imana yarabinshoboje. Nkimara kuva ku itabi byantwaye umwaka umwe kugira ngo mve ku nzoga. Navuye ku itabi 2016, inzoga nzivaho 2017. Kugeza na n'ubu ukunda kunda inzoga, ndibaza ko nta mu bantu bakunda inzoga ku isi abahamisha gukunda inzoga uko nazikundaga. Wababarira kuri zino kikabisa. Ntabwo mvuga ngo nazibagamo amasaha 28, ariko wa mutima wumvaga ibintu byose aho kugira ngo umutima wawe kumanuka bakunzoga, nuko nari meze. Numva ko umutima wanjye ikintu cyambere cyajyaga imbere yari inzoga. Ariko reka turebe rero. Natangiye kunywa inzoga afite imyaka 17. Urebe ukuntu buno ari ubutumwa bwawe kugira ngo uhagarike izo nzoga ubu ngubu ahangaha aho mvugiye aka kanya. Natangiye kunywa inzoga afite imyaka 17. Nzivaho muri 2017. 17. Nazitangiye afite imyaka 17, nzivaho muri 2017. Maze imyaka 5 hagaritse kunywa inzoga. Nukuvuga ngo ufashe ya myaka 17 natangiye kunywera inzoga, ugatanya imyaka 5 maze nsagaritse biba 22.
sibyo? Kandi nanyweye inzoga imyaka 22, kandi none tumuri 2022, imyaka 22 ufashe imyaka 5 maze mpagaritse inzoga ukongeraho 17, 22, nanyweye inzoga imyaka 22, turi ni 22. Nukuvuga ngo Imana nukukora itanga ubutumwa ku bantu babukeneye muri 2022, hagarika inzoga, hagarika itabi. Nukuvuga ngo Imana iravuga ngo muri uyu mwaka 2022 reka inzoga, reka itabi, reka inzoga, reka itabi muri uyu mwaka 2022. Nuko Imana ikora, nta bindi bitangaza abantu bakeneye. 22 ni umubare ugomba kukubera icyitegererezo kugira ngo ureke inzoga uve ku itabi. Nziko bishoboka kuko ibi ntabwo ari uruhurirane, ni ubutumwa bwuje umwanya kugira ngo wowe ukinywa itabi, ukinywa inzoga, wisubizamo ubugingo, ureke inzoga, ahubwo ujya mu ijambo ry'Imana kugira ngo ukire. Urakoze rero, Imana ikomeze barinde. Shalom, shalom, shalom. Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found.